Tũendeea nĩ kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwatũmĩa ĩvuso ya kyathĩ kya kũtanĩa Madaraka Day kũthingĩlĩĩla mũũngamo wake wa ũteti wa Azimio, vala Uhuru wooneka aithi ũtee na walany'o ũla wĩthĩawa vo kuma tene, vala ũthokaw'a kũneena nĩ mũnini wake. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, nĩwooneka atanamũnenga Ruto mwanya wa kũneena na ene nthĩ, o tondũ kwĩthĩĩtwe ta kĩthĩo kana Ruto nĩwaũthokasya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũneena. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũtwaano wa Ruto na ũla wambĩĩe na maũtanu ta silikalĩ ya Jubilee myaka 10 mĩvĩtu, yu ona ũisyaĩthya. Ivathũkany'o katĩkatĩ wa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake Doctor William Ruto yĩonany'a keteme ũmũnthĩ kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka Day. Mbee vyũ, masaanĩ ma kwakya kwakya, kyathĩnĩ kĩ mwanya kya President Uhuru Kenyatta kũmatũngĩa ngatho maminista kwa ũthũkũmi woo silikalĩnĩ yake kũya State House, mũnini wa President Doctor William Ruto ndaĩ mũthokye vo. Nĩ kyathĩnĩ mbene kya kũtanĩa sikũkũ ĩĩ ya Madaraka Day, vala kwa ĩvinda ya mbee vyũ nthĩnĩ wa ũtongoi wa Ruto silikalĩnĩ ya Jubilee, program ya kyathĩ kĩĩ ĩyĩ na mwanya wa mũtongoi ũngĩ o na wĩva ateo President wa kũneena na ene nthĩ. President Uhuru Kenyatta aisakũa kũmũthokya nowe mũeni wa ndaĩa, President Julius Maada Bio wa Sierra Leone, kũneena vandũ va mũnini wake William Ruto, o ta ũndũ yĩthĩĩtwe kuma tene. Ũneeni wa President Kenyatta nĩwakathĩĩa vinya wa ngethi ya handshake ya mwakanĩ wa 2018, katĩkatĩ wake na mũteti wa ũsumbĩ wa Azimio oka Raila Odinga, ũla eĩ kyathĩnĩ kĩĩ, aiweta nĩwe mũtetheeisye vanene kwaĩlya, kwaka na kũendeesya na mbee ũthũkũmi wa silikalĩ yake. President Kenyatta kwa myaka yu ethĩĩtwe aitũla mũtĩ mũnini wake Ruto kwa kũtia wĩa na kũlika ũtetinĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na yu nũndũ vatialĩte mĩthenya 68 yoka kula itwaĩĩw'e, President Kenyatta nĩwamũtavya Ruto methonĩ kana ũnĩ wa silikalĩ yũkĩte wĩ nthĩnĩ wa Azimio, aiweta Kenya kwa ĩvinda ya mbee nthĩnĩ wa historia yĩthĩwa na ĩvuso ya kũmũnyuva mũndũ mũka wa mbee vyũ, Mwandu Martha Wangari Karua, ta mũnini wa President silikalĩnĩ ya Raila Odinga ya Azimio One Kenya. In August of this year, if it is the wish of the Kenyan electorate, we have a chance of electing a woman and shattering the glass ceiling by assuming the second highest office in the Republic of Kenya. Mĩthyomo ya ũteti kyathĩnĩ kĩĩ yĩthĩwa kwa mĩthenya kauta yũkĩte yĩitũmĩwa nĩ ala me kambinĩ ya UDA na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũtũngĩthya ũthatu woo kũla kwĩ President Uhuru Kenyatta. You turned a hallowed national day into an Azimio campaign tool. And that is called abuse of authority. It is amazing, Mr. President, that your guest, the President of Sierra Leone, could acknowledge the presence of your deputy president, but you yourself couldn't. Hata kama rais wetu wa tano hajapewa nafasi aongee pale siku ya leo, wewe unapewa nafasi ya kuongoza Wakenya wote from the 9th of August. Na hivyo ndio tunamwambia naibu wa rais tukiwa hapa Kikuyu leo kwamba wanaokudharau leo, tarehe 10 ya August, watakuwa wanakuheshimu. This election is about one thing. It is about the economy. Everything else is a sideshow and everything else is a distraction. This election is about the economy and the people who know what to do about the economy. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.